Good morning, students. I hope you all are fine. Dear students, from class 10th English textbook, I have selected a poem number 7, and the name of the poem is An Evening Wet with Rain, written by Wet Paul Deep. Dear students, as you know that before reading the poem stanza wise, line wise, word meaning and its explanations, I have given you a brief introduction to the poem. Dear students, as you know that this poem, An Evening Wet with Rain, is written by Wet Paul Deep. This poem here reproduced the atmosphere of an evening that was wet with rain. The poet was walking through a land. Everything was wet with rain. The poet was in a sad and depressed mood. He had lost all his hope in the evening of his life. He did not know whether he should stop walking or keep going on in the rain and wafting with the wind. He knows that these days are numbered, so he has left himself to his fate. डियर स्टूडेंट्स, शायर जो होता है यहाँ पे एक शाम के माहौल की तस्वीर कशी करता है, जबकि बारिश की वजह से हर चीज़ गीली हो चुकी होती है। शायर एक तंग गली से चला जा रहा होता है, उसका दिल उदासी और नाउमीदी से भरा होता है। अपनी ज़िंदगी की शाम होने पर वो सभी उम्मीदें छोड़ चुका था। वो नहीं जानता था कि उसे बारिश में रुक जाना चाहिए या फिर आगे चलते रहना चाहिए और हवा के तेज झोंके सहते रहना चाहिए। उसके जूतों में से पानी टपक टपक कर बाहर आ रहा था। तो शायर जो था, सड़क के किनारे बनी हुई मामूली सी सराय पर एक मिट्टी के किनारे रोशनी दिखाई देती है, उस पर बैठ जाता है। लेकिन शायर को वहां पहुंचने और बना लेने में कोई जल्दी नहीं है। अब वो जानता है कि उसके दिन गिने जा चुके हैं, इसलिए वो खुद को अपनी किस्मत के हवाले कर देता है। तो लाइन वाइज और वर्ड मीनिंग्स के अकॉर्डिंग हमने इसका फर्स्ट स्टैंजा लाइन्स 1 to 5 कल देखा, और आज हम देखेंगे लाइन्स कौन सी 6 to 8. So let's start reading. Windows, doors, awnings of the house are wet. Cool breezes stir the leaves of the yonder banyan tree. The collar of my coat is also wet with drops of rain. All around reigns silence. तो dear students, वर्ड मीनिंग्स में सबसे पहले लेन जो होता है गली रास्ता, तो ऑनिंग्स मीन्स साइबां, स्टार मीन्स थोड़ा सा हिलाना, यॉन्डर मीन्स इधर उधर, एंड रेंज छाया हुआ, सिपिंग एग्जॉस्टेड पूरी तरह से थका हुआ। तो डियर स्टूडेंट्स, एक्सप्लेनेशन हम देखेंगे। Due to the rain, everything is wet. Windows, doors, and awnings of the houses are also wet. The poet sees a banyan tree at some distance. The cool breezes are stirring its leaves, and the collar of the poet's coat is also become wet with the drops of rain. There is silence all around. The poet feels cold in his feet, and the ground has been slippery. There is no place to stand and save oneself from rain. The poet feels exhausted in his mind. He looks for some place where he can sit and rest. तो बारिश की वजह से हर चीज़ गीली होती है, खिड़कियाँ, दरवाजे, साइबान सभी गीले पड़े होते हैं। शायर कुछ दूरी पर एक बरगद का दरख्त दिखाई देता है, ठंडी ठंडी हवाएं उसके पत्तों को हिला रही होती हैं। शायर का कोट का कॉलर भी बारिश की बूंदों की वजह से गीला हो जाता है। सभी तरफ खामोशी छाई हुई है। शायर को अपने पैरों में सर्दी महसूस हो रही है और उसके जूते में पानी तरस टपक रहा होता है। उसकी आंखों में भारीपन सा महसूस हो रहा है और वो थका मांदा सा महसूस कर रहा है। वो ऐसी जगह तलाश करता है जहाँ वो बैठ सके और थोड़ा आराम कर सके। आई होप एवरीबॉडी हैज़ गॉट इट। थैंक